Oh, adalah ini wedoannya. Oh, ini silite. Aduh sih, enak, kurang padang. Ini adalah burung merpati balap ya. Ini silver dan abang. Iki lihat. Alta padang no ya alo. Ini burung yang sangat langka. Ini kalau di Ayo, ini burung yang sangat tidak langka. Kalau silver itu tidak langka. Langka ini langka akan belak no. Jadi enggak bocorin pas kono ya. Cek lek ini lu. Hati-hati. Mari mbek malah aku juga duwe. Kobra lagi, ayo direkam lagi, jangan mandek. Nangga aku jare bareng Kobra yang sangat hebat. Kobra senang. Tak dona iki rekamane. Di, enggak dikirim di status. Sita. Ayo cepet. Tik. Kono sing gelem. Kluk. Iya, ini hampir mengucilkan burung-burung. Ini hampir mengucilkan burung-burung. Merpati balap yang silver itu burungnya nup. Yang abang selat itu burungnya sangat langka. Sing silver burungnya koyo entot diculnya langsung mati. Sing abang iku sing walun nuduke kapete gajah langsung kaya bae. Tapi masuk bae guys, sing abang selat. Kayak vermi play. Aplak. Yo wis, mantar putih. Net kobra, kobra. Mata sudah ngono lho. Sek. Ada motor di sini. Motornya sangat tidak langka. Ntar dulu. Ya, baru. Tatonya kan. Ada orang menaiki sepeda ontel. Tapi sangat stres. Raine kok stres, stroke kabeh. Ayo bila. Ayo. Kobra. Manuknya ternyata melandas. Kita akan rekam. Kita harus ikuti. Kita rekam saja. Kobra ternyata Net juga menganut kobra. Yo, col. Ternyata perempuannya kobra lepas seketika. Yang kobra mana itu? Cuna ali lo cane. Yo. Tunai. Ala jane bacuna. Ya, gara-gara bilai. Kelau. Di betul. Mana ini yang betul? Kon mau ngawur kamera jauh, Col.